Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi Revista Semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Ay, wawqikuna, panikuna, imaynalla kaykanalla kachkankichik, kaqaychaykamunchikña revista semanal Rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan 22 agosto killa, wawqichakuna, panichakuna, horanchikpas 8:09 de la noche. Allinchallapi chayaykamuchkanchik apurawchallamanña llapa qipikunata qipichakuykuspa, llapa qipikunata sawakaykamuspa. Arí, qipikuykunaqa yachasqanchik hina kay programanchikpaqa riki willakuykunam. Tukuy rikchaq willakuykuna riki kaylawmanta waklawmanta chaykullachkan wawqichallaywan panichallaywan taytanchik sutiyman rimakuykulla chaynaqa chiqapchasunñayá kay willakuykunata. Risunchik kay Cangallo lawman qayninpi yachasqanchik hina qayninpi chaywana qallarisunchik qayninpi yachasqanchik hina pachakuyu pasakurun wak Parinacochas lawta 7.2, Colombiatapas pasaruntaq 7.2, Venezuelatapas pasaruntaq 7.2, pero Venezuelapiqa nisyu wañuy karun, Colombiapiqa porque llaqtakuna llaqtata pasarun, llaqtapi wasikuna edificiokuna wichikuykun chaynapi wañukuykakun achka achka. Colombiapipas chayna llaqtakunata riki wawqillaykuna palaykuna taspirullan y wañukakun kay Perupiñataq kay chakrata riki chakrata pasarun wawqillaykuna palaykuna mana kanchu edificiokunaqa wasikunalla riki chay tusukuyninta riki aguantarusqa aunque mana nisyuchu wawqillaykuna mana ni huk wañuypas kanchu pero 7.2 imaynanpitaq chaynalla kachkan puro 7.2 medio raro chay parejochalla nispa nichkanku. Hukpiñataq nichkanku kay uhu hapiruwanchik kay cambio de clima hukpiña nichkanku kay bueno huk rimaykunayá a veces chay rimaykuna a veces qispiruntaqma ciertopas kanma imaynanpi porque a veces kay investigador chaykunam riki kayta riki nimunku mientras informaciones oficiales chaypiqa manam kayna willaykunataqa riki haypasunchu. Hinaptin wawqillaykuna pallaykuna kay Venezuelapis qhawaniqllapi kanman karqa, Colombiapiñataq mas ukuniqchapi, kay Perupiñataq ukusupi nichkanku. Chaynakunapi kay pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna kay pachakuyu chaymi riki wakin yachaqkuna qhawachkanku, investigachkanku, analizachkanku, pero tarirunqakuchu imaynaya, tarirunqakuchu imaynaya, porque sasay chaykuna, a veces wakin willakuykuna pakasqa, chay élite nisqan paykunas chayta ruwamuchkanman, chay HAARP nisqanwansi ruramuchkanman nispakuna ña rimarimuchkanku wawqillaykuna, panichallaykuna. Bien. Mana chayllachu, mana chayllachu willakuy, sino kay tukupananchikpaq kay pachakuyuman rimariyta. Pachakuyu pasakurusqa 3.5 grados nisqanta kay Cangallotañataq. Apenaschalla kay ñuqanchik lawman chayamun kay taspikuynin Cangallo kay cercallamiki. Kikin Cangallota, Cangallotaqa pachakuyupas pasarun, ninatapas kañaykurunku. 3.5, 3.5 chaylla mana chayqa nisyuchu, chaywanqa huk iskay rumillachik laqla pirqakunallach wichikacharin, mana chaypi ima sachakuypas kanmanchu. Ari qayna punchaw pay chay pachakuyu pasakurun, qayna punchaw rimachkarqanchik justo kaykunamanta. Pachakuyu pasakuchkas. Ima horataq qayna punchaw? Chisi 7:40 de la noche, 7:40 ña kay programanchik qallananchik preparachkaranchikña. Y manataq revisachaykusqanchikchu riki chay últimos willakuykunata, a veces revisachaykunchikmi tiempo kaptinqa último willakuykunata hinaspa chiqapchanchik, pero mana chayta qhawachaykurqanchikchu. Programa tukuruptinchik ña chayraq mensaje chayaykaramun 7:40 tam pasarukun 11 kilómetros, 11 kilómetros chayllapi, 11 a 12 kilómetros oeste de Cangallo, nin wawqillayku provincia Cangallo lawpi, según este reporte sísmico, Censis RS 26005 77, bueno, chayna sutiyuq chay reporte kachkan. Bueno, chay latitudkunataqa altitud, longitud chaykunataqa yanqañam rimanchik porque entendinchikchu, pero nisunchik Cangallo lawpi nada más, ¿no? Cangallo lawpi kay nisyuta riki taspikacharisqa chisi 3.5 ari manam riki llumpay llumpay bajuchataqchu ni llumpay fuertetaqchu, sino más o menos, más o menos como waka napi parikanakuchaspi pasaron chaywan ñuqanchik manchan manchallaña kachkanchik wawqichakuna panichallaykuna. Chaynallataq kay pachakuyumanta rimaspaqa kay noticias internacionales chayta qhawarina kanqa. Ari mejor kay noticias internacionalesmanña yaykuykusunchik chaypiña dejaykusunchik kayta wawqichakuna chaypaqña ya. A ver, más bien huk rimariykunataña rimarillasunchik. A ver, qatiqnin willakuytaña, porque mana chayqa tiempo anaypawasunchu. Chayñata yachasqanchik hinataq wawqillaykuna pallaykuna kay Ocoña lawpi manachum chay llapa pararuspan kay domingota ya semanaña pararuspan muchum lliw riki tiurusqa huk zonata yaqa yaqa 300 carrokunam sayakurun nispa nichkanku, aunque último willakuy lluqsiramun. Ciertochu chay imayna yaqa waranqam carrokunaqa kay ruta desde Arequipamanta hasta Moqueguaqa sayakurun nintaq. Yaqa waranqas wawqillaykuna pallaykuna manas 300llachu. Pero kay 300qa chay sector Ocoña chayllapiyá. Chay zonallapi hinaptinsi riki wawqichakuna panchakuna chay llaki karurqa chayraq riki limpiachkanku militarkuna limpiachkanku iskayllas maquinaria chaysi mana avanzanchu nispa nichkanku wakiq nichkanku chayqa tukunqa riki domingo, lunes, martes chay chaytaraqcha 10 punchawpaq hinam llamk'aqa porque máquina mana avanzanchu aunque militarkuna maquinariakuna chulla chullamanta wakiq carrokuna wawqi total destruido, total destruido wakiq carrokuna wawqichakuna panchakuna y mana riki allinchu mana chayllachu chay limpiarunña ñanta hinaptinpas kaqllas wichikuykun kaqllas wichik kunan sábado kaqlla chay Ocoña lawpi chay alayrillaña kachkan riki chay llapa lluqllapa aparusqan rumikuna chayta riki limpiarun y chay alayrillaña kaqllas chay wichikuykun wawqillaykuna porque qaqaniqmi kasqa lamar qucha patallanmi kasqapas. Ay chaypi kaqlla kachkan sasachakuy nispa kay mensaje chayaykaramun. A ver chay mensajeta qhawaykullasunchu wawqichakuna panchakuna y ya está. A ver audiota kichaykusunchik. A ver mastay qallarichanmanta. En el frente norte tenemos un cargador frontal y un tractor neumático. Nuevo derrumbe, Ocoña impide paso en Arequipa nispa. En el frente norte tenemos un Ya, y kaqay nichkan huk iskaylla maquinaria llamkachkan haykapi tukukunqa nichkan kaqllam chay limpiaruptinpas wichikaykaramun kaqlla limpiachkan mana riki uraymanta hanaymantan churanankuq karqa como carrokunata riki lliw tiurun, carrokunatapas sasata hurquchkanku muyraqchanta limpiaspa chulla chullamanta chutanakuspa demorachkanku nin wawqichakuna panichakuna. Mas rimari mas rimari kay programanchikpi chayñataq riki chaynallataq kay reporte kachkan ña wawqillaykuna pallaykuna. Si bien cierto kay juevesta riki 7.2 nisqanta taspiruwanchik kay ñuqanchik lawta kay Parinacochasta, aunque manam Parinacochas ninkuchu, Ayacuchota pasaron nispam riki rimayqa wawqillaykuna pallaykuna, Ayacuchotam pasaron nispamiki lliw rimakuchkankuqa hinaptin nisunchik wawqillaykuna pallaykuna reporteta riki ruraykamunku hinas nichkanku yaqa 500 sismuñam 500 kay watapi 500 sismo, entonces sapa punchaw iskay kimsa riki wawqillaykuna pallaykuna qhawaya watam punchawta yupasunchik hinaptinqa haykam 365 mistipi nisunchik 365 días del año watapiña chay punchawkuna chay watata hayparun hinaptinqa ya kaqlla kutirinña wata yupay riki. Entonces 1 eneromanta hasta 31 de diciembre 365. Y 500 pachakuyu kaptinqa haykatataq pasachkan pachakuyu? A veces kimsata, a veces huk punchaw samachaykun kimsata hina churarun, tawata hina churarun. Chay nichkan riki, wakiqqa tumpachalla, tumpachalla. Kay 7.2 pasasqan kay Parinacochas pari allintam chaqwarun nichkanmiki, haykas 400 afectados kachkan runaqa, manan chaynatachu riki chay último reporteq niwarqanchik, qayna punchaw ñawincharqanchik, kunan punchawpaqa chiqap chaykamunku maschataña hinaspa nichkanku kay pachakuyu kay Parinacochaspi pasakusqanqa 490 yaqa 500, yaqa 500 runatas riki afectarullan wasichankuta riki afectarullan wakiq raqrarun, pero total total afectasqa, o sea wichiykun wasi lliwcha suqtalla, suqta wasi chayqa manaña valinñachu servikunñachu chayqa wikatinaña wawqillaykuna pallaykuna. 20 escuela, 26 centro de salud, chaynakuna riki afección wawqillaykuna panichallaykuna. Mas rimari kay programallanchikpi mas rimari. Chaynata riki kay Limapim 25 martes, martes 25 de agosto, chaypaq riki citachkarqaku parota rurasunchik nispa transportistakuna. Hinaptinsi kunan riki mamakiykuwan parlarunku, hina wakiq transportistakunataqa mamakiykuqa rantirunña, rantirunña hasta riki medio de comunicación limeños paykuna hasta chaytaqa sumaqllataña riki hikutachkanku paroq suspendikurunña, riki transportistakuna acuerdoman yaykurunña. Son transportistas vendidos chaynata nisunchik. Transportistakunata riki rantirun mamakiyku ama qayachikchu, te doy tu bono upallakuy nispa, porque a veces dirigenteta rantirun hinaptinqa dirigente amaña ruwasunñachu niptinqa manaña atinkuñachu ima ruraytapas riki wawqichakuna panichakuna. Prometikurunmi yanapawasunsi nispa upallarachin. Porque allin dirigente kaspaqa mana negocianchu wawqillaykuna pallaykuna, mana negocianchu. Entonces, por tema de delincuencia, mana alza de combustiblechu, porque chay alza de combustibletaqa ñamiki kay mamakiyku solucionarunña, chay pagasaq ñuqayku 4 solesta sapa galón consumisqaykichikmanta nispamiki prometikurunña, pero focalizado, o sea, bajo registro, wawqillaykuna panichakuna. Hinaptinqa kay paroqa imamantata llumpay wañuykuna waka Limapi transportistakunata, choferkunata principalmente wañuchichkanku, carrokunata kañachkanku, baleachkanku y chaynapi Riki kay dirigentes de transportista rantirachikunku kay gobierno. Yo sé que mama con bonota pagaron, riki ya, haykataq carroyki cuestan, ahí está, toma tus 100,000, cada uno man 100,000 qapiycachin, son cuántas, 20 personas, ya un milloncito gastamos, ya está. Paro suspendido, aquí no pasó nada. ¿No? Julio Rau, Julio Rau Rau, mama chay sutiqa, Julio Rau Rau, presidente de la Corporación Nacional de Empresas de Transporte, payriki nin, gobiernotaya yanapasunchik, amaya gobiernonchikta ariki yanqachasunchu, chayraqmiki asumiykuchkan, suyachaykusun ya, ariki chayraqmiki prácticamente killapas kanqa. Aytapas wawqillaykuna palaykuna, dirigentes rantirachikun. Dirigentekuna, par de dirigentes, ¿no? 3, 4 dirigentes, ¿no? Hayka dirigente yaykun, principalmente presidenteman quykun 100,000, wakiqninman toma tu 10,000, 20,000, upallakuy, hayka perdidataq kachkan, mana llamkaptiyki, ahí está, toma tu propina. Ya se callaron porque kay gobierno qhariko wawqillaykuna palaykuna, acostumbrado rantiypimiki. Chaqaya riqsinchikña taytanta, famoso Vladivideos, famoso Vladivideos, chay videokuna kachkan grabasqa. Chay riqsisqa y chayllatam kunanpas ruwachkanku y chayllatam ruwarqaku pasaq gobiernokunapas wawqichakuna panchakuna. Chaqa paro ruwaqkunatapas, mayqin sectorman paro ruwaqkunatapas, cada uno es su mochilita. Su 10,000, 20,000, 50,000, 100,000, 200,000, según fuerte o, o mana fuerte kasqanman hina. Tumpa fuertechan, tumpa dirigentechantaq, tumpa umaniqchantaq, ya toma tu 100,000, 200,000. Tumpa tumpa nallantaqa toma tu 20,000. Hinaspaq kusikunkuraq, kusispa kutira chayllatapas mañakaramunchikmi qaqay. Allinchik rirqanchikpas parotam ruwamusunchik nispa gobierno manchachiqpas nispara, igualito los dirigentes wawqillaykuna palaykuna. Aunque wakiqa nichkanku, wakiqa basekuna nichkanku hinallam parota ruwasunchik nispa. Está 85% wawqillaykuna pallaykuna representasqa kay tayta Julio Rawrawan. Wakiqa nichkanku chay 20% huk iskay empresachik posiblemente parota ruranqaku. Ma rimari wawqichakuna panchakuna mas rimari. Chaynallataq kay Panamericana Sur chaypa manaña kay transporte ñachu o paromantañachu rimasun, sino kay accidente de tránsito nisqanmantaña rikaw. Accidente de tránsito sasachakuy wawqillaykuna pallaykuna pasarukusqa kay Panamericana Sur nisqanpi kay cruce Santa Rita Siguas nisqanpi kay Arequipa lawpi wawqillaykuna pallaykuna. Manas antes wañukuy karunchu, manas wañukuy karunchu, pero ichaqa chay iskay carro wawqillaykuna pallaykuna paqwayta kaqaya ruparusqa, paqwaychata. Qhawasqanchikmi hina nishuta riki chocaron wawqillaykuna pallaykuna, pero mana wañuyniyuqchu, ichaqa graves kachkanmanku riki chay carropi kaqkuna. Kimsa carro wawqillaykuna pallaykuna, kimsa carro, hinas chay kimsa carro chaqa ruparon. Compañía de bomberos de Majes paykunas pawasqaku hinaspan amachaytaq amachallankusa chay ninata, pero chay carrokunan totalta ruparusqa wawqillaykuna pallaykuna. Incluso riki como carretera chay ruwarun kaqaya kaypi kachkan chawpin chay purinan aw. Kay law chiki alliq, kay law chiki ichuq aw, chayna purinan. Manaña ni carropas purisqañachu porque lliw bimiki kay chakata chakanakuykusparaq rupakuchkan carro yaq paropi hinaña. Chaysi yaqa 2 hora carropas mana purisqachu. Ya 2 horas carropas sayakullasqa kay law wak law hasta chay amachanankukama hinaspa chay carrota riki suchuchinankukama seguramente patanman suchurachinku y chaynapi riki kaqlla chay transporte puririyta qallarirqa wawqillaykuna pallaykuna. Ninkutaq chay zonantas achkallay achka carrokuna purikun chay Camaná man chaynataq Lima lawman ninku, pero wakiqqa apurawqa aquntas pasakusqaku wawqillaykuna pallaykuna. Basta huklla intentaruchun hinaspaqa wakiqqa qhipantam qatikuykun nispansi aqunta hanansi tumpa pampaniqkullaqa chayta lliw muyukuykusqaku wakiq apurawkunaqa mañay suyapayakunqa chaytaqa mejor me voy por aquí haykapi waqtaqa allichakunqaku niq hinas chay muyukuykunku wawqillaykuna pallaykuna. ¿Qué tal transportista chaynach kasqa manachu chaycha aqumanpas winakurunman llapa chay carropa ruedanpas chay sayakurunman manachu seguramente tumpa pampa pampallachik kachkan hinaptin riki wawqillaykuna pallaykuna kaypi kay transportistakunapas huk lawninkunataña muyukurqaku. A ver qhawarisunchik qhawarisunchik kaq kaypi wawqillaykuna pallaykuna kay rupa mejor rupasqanta qhawarisunchik. A ver un poquito más audio. Kilómetro 930 se ha producido un accidente de tránsito con daños materiales y posterior incendio de los vehículos participantes. Se apoya en el descongestionamiento de la vía, en vista de que ambos carriles se encuentran totalmente cerrados. Se continúa informando. Ari kayta wawqillaykuna pallaykuna willakamuchkan hina kikin policía desde policía fuente kikinkuna grabaykuspa riki publicaykaramusqaku. Kaypi más bien qhawachaykusunchik kaynan pachata wawqillaykuna pallaykuna. A ver, vamos a ver imaynataq kayta allichachaykusunchik. Porque kay videom hatun soy lliwchachu qhawachakun. Ahí está, ajá, creo que sí. Manaraqmi. Es amplio el video. Llapachan ocuparon. Ahí está, ahora sí. Ahora sí, maschataraq. Listo, kunan esaqa. Kaq kaypi, kay flechachaywan churaykusaq. Ahí está. Makichawan kaq kay. Kaymi chay ñan hanan hamuq kay sayakuchkan. Y uraman risunchik. A ver, a ver, a ver. Ahí está. Uranmanta hanayman riq sayakuchkan waknaña. Principalmente hatun carrokunam sayakuchkan munay mana munay suyapayanku aqunta mana riyta munankuchu porque hatun carroqa chakakurunqapas aquntaqa aqu llumpay ima niswantaq putma kaptinqa ruedanpas hundikuykunman porque llasaq cargayuqkunaqa nispan mana hatun carrokunaqa wawqillaykuna pallaykuna munasqakuchu, pero ahí está un cúster normal pasaron wawqillaykuna pallaykuna kaylaw niriq kaylawninta kaylawninta y kaylawninñataq kaylawninta kaylawninta pues kunalla corrichaykunqa kay video. Ajay kay qispimuchkan, ahí está, justo kaychapi qhawachaykusunchik, ahí está, kaypi kaq kay yana carrocha kayta, yana carrocha, ahí está, ahí está, huk carro kayninta hamuchkan, igual kay huklawnintapas, a ver, kay huklawnintapas, ahí está, qhawachik kaypi mana rikukunchu, mana rikukunchu, pero kay uralawta kaq hanayman siqachkantaq, kay lawninta wak lawnintaña riki tumpa pampiachachkachkan, pampiayku imayna, ahí está, aja kaq kaypi kachkan otro video, a ver, a ver, a ver. Aja, ahí está, kaq kayninta kay camionetapas ripuchkan. A ver, otro más. Ah, kaq kaytapas kaq carrokuna kay law muyuchka qhawachik. Ah, chayna wawqillaykuna pallaykuna transportistakunaqa chaynamiki. Ah, bien, chaynañataq riki kay noticias nacionales nisqan tukupananchikpaq, aunque kunanqa mana revisaykunchikchu chinkasqakunata, montonakurunqa mamallay mama. Paqarin minchakunaña revisasunchik. Kay yunkamanta kay willakuy chayamun wawqichakuna panchakuna yunkapi imataq pasakurunman kasqa de que helicópterotas kañaykunku. Chay helicóptero servikusqa wakpi kayna emergenciakunapaq auxiliota qayakamuptinku pawaspan chaywan riki huqariqku ya. De que kay helicóptero siempre qayaptinku munay mana munay chaypi comandanciapi kaq mandaq riki kachkanmi chay manda mandaykuq riki munay mana munay pero llumpaytachum chay emergenciakunata amirunku imaynach kanpas kay policiakuna wawqichakuna panchakuna hinaspansi kikin policiakuna chay helicópterota kañaykun chayna kachkan denuncia. Kikin policías kañaykun wawqillaykuna pallaykuna chay helicópterota hinaspan lliw destruirun. Kunan uchpallaña kakuchkan fierro rupasqaña kakuchkan helicóptero. Pero policiakunañataq nin manam operativotam rurarqaniku hinaptinmi chaypi riki kay helicóptero fallarun nispa. Porque kay qay nichkanchik kay helicóptero servikuq auxiliopaq siempre chay evacuación de personas heridas, atención de emergencias médicas. Pustakunapas qayakaykamun o chay chaymanta qayakaykamun unquqmi kachkan kay llaqtapi. Como mana kanchu wawqillaykuna pallaykuna kay yunkapiqa carreterakuna principalmente Loreto chaypiqa carreterakuna kanchu puro lanchallawanmi. Más rápido auxilio imataq helicóptero. Mana kaypiqa ni policiapapas kanchu patrullanqa porque ima ñannintama purinqa, imatama patrullanqa, mana wawqillaykuna pallaykuna, más bien helicópterolla riki. Auxilio cada rato riki helicóptero lluqsichkan. Wiksayuqmi kachkan warmi kay tal comunidadpi, wak yachasqanchik yunkapiqa riki comunidades amazónicas o indígenas ninchik, indígenas amazónicas. Ñuqanchikpa Ayacuchano rimakuyninqa kampakuna. Kampakunan kachkan wak yunkapiqa hinatin riki paykuna qayakaykamun wiksayuqpas kachkan hospitalman apana. Manan este warman wichiykuspan pakirukun chakinta makinta yantachkaspan utaq riki. Manam chay namiki chay culebrami kachurun ahí mismo chay helicópterowan riqku yanapaq. Chaqa nichkan evacuaciones de personas heridas chay nichkan. Atención de emergencias médicas chaykunata ruwaqku. Tin manaña atendiyta munankuñachu kay policiakuna wawqillaykuna pallaykuna kañaykusqaku chay helicópterota. Kaq kaypi nichkan pobladores de comunidad indígena San Luis de Charasmana, Contamana, paykuna nichkanku seguro y seguro chay Policía Nacional chaytaqa chay helicópterotaqa kañaykun nispa. Chay misti rimaypi chaqay kaynanpata nichkan. Aseguran que policías habrían terminado con la destrucción del helicóptero y el helipuerto. Hinaspa chaytaqa pimaña tumpaykunku. Hukkunamanña rikaw o falla mecánica. Bueno, kaypi riki wakpi sector o jefinku nisunchik comandancia chaykuna chayta qhawarichkan wawqichakuna panchakuna, pero kay denunciakuna chayamuchkan wak yunkamanta llakiypaq wawqillaykuna pallaykuna. Chaynaqa chay policiakuna imapanchik servikun mejor ya de comuneros chaypi llamkachunku ya, ya no necesitan pues policías. Hasta helicópterotapas kañaykunku manaña llamkayta munaspanku wawqichakuna panchakuna. Mas rimari wawqichakuna panchakuna mas rimari kay programallanchikpi. Ah, a ver, noticias internacionales yaykusunchik. Ah, kaywan qallarisunchik. Ah, chaymantaña kay namanta rimarisunchik. Kay naturaleza nisqanmantaraq rimarisunchik. Wawqichakuna panchakuna chaymantaña Estados Judidosmanta rimarisunchik. Bien. Ah, Chile, Chileman manaraq Chilemanta rimaykuchkaspa mejor kay huknintaraq rimaykurusunchik. A ver si tenemos aquí la información. A ver, may kasqachu mamallay mama. Imata chay ruwarunchik. Ah, esto es. Ah, bien, kay Tokio, Japón. Ah, Tokio, Japonta wawqillaykuna pallaykuna ah, pachakuyu pasarunman kasqa. Mana nisyu fuertechu, sino tumpalla, pero son 5.9 yaqa 6, ya más o menitos chay pachakuyuqa riku wawqillaykuna pallaykuna yaqa más o menitos porque 5.9 qa regularchañamiki, ya, porque 5.2 eso seqariki bajochalla wawqichakuna panchakuna. Kay Chupakapi pasakusqan bajochalla 5.2, pero allinchata afectaykun, pero Japonkunaqa ña riku wawqichakuna pallakuna preparasqaña kay pachakuyukunawan preparasqaña. Kaqay nichkan Agencia Meteorológica de Japón nichkan kay prefectura Ibaraki nisqan lawpis kay 70 kilómetros de profundidad karu karu ukupis chay pachakuyu pasakurunman kasqas magnitud 5.9 región Kanto nisqanta. Awa Japontapas pasaron, kay Perutaqa hayninpa kunan pues fuerte pasaron Japonta, kunan wawqillaykuna pallaykuna, ¿no? Kunan ñuqanchik kachkan kayta qhawachaykusunchik. Ñuqanchik kachkanchik sabadopi 9:40, no, 8:40, 9 manña qhawachkasqanchik. 8:40 de la noche, Japonpiqa kachkanku domingopiña. Domingopiña kachkanku, ya, chayta nisunchik. Entonces, ñuqanchik kachkanchik sabadollapiraq paykunaqa domingopiña, porque chaynaya riki kay zona horaria wawqillaykuna pallaykuna. Kay Perupi sábado 22 de agosto, Japonpiqa domingo 23 de agosto. Chayta aclaraykusunchik. Ten como ña Japonpiqa domingoña, ¿no? Entonces kay domingo achikyayman, mana paqarin domingo achikyayman, sino kunan domingo achikyayman, porque Japonpiqa domingopiñam kachkanku. Kay pachakuyu pasarukun wawqillaykuna pallaykuna, incluso celularkunamansi mensajepas chayasqaraq pachakuyu pachakuyu nispa chay alerta emergencia nisqan wawqillaykuna pallaykuna. Así que chay horariotapas riki qhawaykunchik, imaynataq chayqa wakpi huk hora ñuqanchik chaynami wawqichakuna panchakuna. Ñuqanchikqa sabadollapiraq kachkanchik, paykunaqa domingopiñam kachkanku. Según Agencia Meteorológica de Japón nichkan riki prefectura Ibaraki nisqan lawpi 70 kilómetros de profundidad nisqan karu ukupi kay pasakurun, chaysi kay pachakuyuta sintisqaku kay Ibaraki, Saitama, Chiba nisqan lawpi kay Tokio lawpi wawqillaykuna pallaykuna. Según japoneskunapaq qhawasqanman hina kay 5 gradosqa paykunapaqa tumpachalla, manas taspiytaq taspin mana sintinkuchu paykunaqa, paykunapaqa es leve, ¿sí? Débil. Mientras ñuqanchikpañataqmi que 5qa regular, mana débilchu, es regular, mana débilchu. Pero como paykuna acostumbrasqa kan hasta wasinkupas antisísmico wawqillaykuna pallaykuna. Normal paykunapa chay construccionninkuqa aguantan hasta 8 grados, normal aguantan 8 gradoskama. Imam pasakun a veces chay 8 grados pasaruptinqa ari huk wata pasarurqa nisyutam chaytaqa manataqmi aguantarusqachu. Pero imam pasakun de que kay a veces kachkan estantes o misakuna imapas chay altochapi chaymi puytirukun wawqillaykuna pallaykuna. Pero wasikunaqa mana wichinchu, wasikunaqa hawkalla sayakun solamente chay estantes, pero chay supermercadopi kan llapa chay andamio, chay andamiokuna esoqa wikutikurun o andamiopi imapas chay churasqankunam esoqa wikatikaramun chaynallam pasakun wakpiqa porque paykunaqa preparasqa kakunku chay terremotopaq wasinkupas anti sísmico. Chaymi nichkanku manam kanchu wañuypas ni kirisqapas, ay como tumpachalla apenas huk iskay imachapas kuyukacharin, al aire kaqkuna wichikachan porque paykunaqa asegurankuña como yachankuña pachakuyu kananta siempre puntaqa pasan pachakuyu. Hinaptinqa paykunaqa ya imatapas formalchataña watan andamiokunatapas watankuña wawqillaykuna pallaykuna pero chayna kachkaptinpas 7, 8 puytinraqya. Pero nintaq tuboqa chay allpa ukupi tuboqa pakirusqasá. Chay yaku apaq kay distrito Coto nisqanman yaku apaqqa pakirukusqas allpa ukupi sutilla pakirukuptin yaku pawaramun patqaramun hawaman tuqyaramun yaku allpa ukumanta. Tinqa imaynam tuqyaramusqa aspiykuptin tubo riki pakirunman kasqa chaysi 460 wasikuna mana yakuyuq karunku hinaspa incluso electricidadpas mana hayparunchu. Electricidadpas igual chay chaypi postes narunman kasqa mama si preparado kanku pero siempre kachkan imapas debilidadninku. Achkiypas wañurunsi riki yaqa 500 wasikuna mana achkiyniyuq karun chay chaypi cable tipirunman karqa. Chaynallataq riki nin ari kay central nuclear de Tokai y Fukushima chay kachkan chaypiqa manam ima sasachakuypas pasakunchu normalllam kachkan nis. Entonces cable chaynallataq riki chay desa chaynataq chay yaku apana tubo mana desagüechu sino yaku apana tubo chaykunalla afectasqa karunman kasqa. Wawqichakuna panchakuna así que kunan ñuqanchik kachkan sawallapiraq paykunaqa domingopiña hasta pachakuyuraq chaskiykullan riki wawqillaykuna panchallaykuna. Bien, más rimari chaynataq kay Chile, Chileta riki igual kay domingo punchawmanta, domingo, lunes, martes punchawkama, miércolespaqa eso sosegarurqaña. Chileta riki nishuta afectaykullarqa. Ari kay punchawkuna qawarranchikmi kamaschalla chay punchaw pasasqan punchawlla wawqichakuna panchakuna nirqaykichik ari kay sábado tuta o domingotam resumenta qusunchikraq kaymanta nispa anki qawarqanchikña de que kay na Antofagasta chimpanpis lamar quchapi kay Océano Pacificopi huk anticiclón Dana Aníbal sutiyuq riki rikurirunman kasqa. Chay anticiclonsi yakuta suqurusqa riki, chaytapas qawarqanchik yaku suquchkaqta. Más bien con chaytaq maskachaykusqa icha tariruymanraq. Yakuta mamallay mama manamiki chaytaqa apamusqanchikchu hinaptinqa deqaykusunchikchu. Mejor hinata maskachaykusunchik ya. A ver, a ver, a ver, un ratito. Kaypi maskachaykusaq, aunque demorachaykusaqcha. Pero chayta manaña repetiyta munarqaniñachu, pero igual hinata repetichaykusunchik wawqichakuna, panichakuna. Dana Aníbal. Chaymanta rikaw. A ver, una revisioncita kunallan wawqichakuna, panichakuna, nos vamos a revisar al Dana Aníbal. Chay Dana Aníbal yakuta riki lliw suqurukusqa. Hinaspanmiki lliw kay costanchikmanñataq kay Arequipa hasta Lima chayarusqa para Ayta kunallanqa tariruniña. Y kaymi chay pararachimuq kachkan nichkan. A ver, a ver, a ver. Suyachaykullaychik, suyachaykullaychik, kayman churaykamusaq kaychallaman. Ahora sí, ahí está. Kaqay kaypi sutin tornado, tornado. Tromba marina ninku kaytaqa. Kaq kay kaypi kachkan kay Nachupacha, más bien videon kachkan, chay videota churaykusunchik wawqikuna panikuna. Qawaranchikña, pero igual no hay problema. Kunan kachkan sábado domingo un resumen semanal riki aw. Mamallay mama chay videoqa cortarukusqaña. A ver, hukninman originalninman pasasunchik. A ver, a ver si nos manda el original. Mamallay mama, manañam qawakusqañachu chay tornadonchikqa imataq pasarun. A ver si nos vuelve a repetir. No, ya no allá. Ña riki borrarusqakuña wawqillaykuna manataq descargaykuranchikchu chay videota. Pero igual fotota qawachkanchik wawqillaykuna pallaykuna fotota qawachkanchik chaypa tromba marina. Kaysi lamar quchamanta yakuta lliw suqurusqa hinaspa wak yanay yanay puyu kasqa hinaspa costaman aparamun. Tin chayriki desde domingomanta domingomanta kay Arequipa lawta chayarun kay Arequipa, Moquegua, Tacna chay chayarun y kay Limakama hayparamun. Claro, Ica chaykunatapas paraytaq pararachiki, pero como chaki allpa chaypiqa mana sintinkuchu, kikin Icapipas Piscopipas mana sintinkuchu parataqa como chaki allpa chakra chakrallaña. Pero Lima ichaqa riki, Limaqa mirakurun riki wasillaña, mana chakrakunaqa chinkachkanña. Y chaypis Limata afectaron, pero sur lawllata, Chorrillos, Villa El Salvador, Villa María del Triunfo, chay law zonakunata afectaron. Y Chilitapas afectaron, kay Tacnamanta wak uray lawman Antofagasta chaykunatapas pararon. Aunque kay más fuerteqa karqa kay Limaman kay Arequipa lawmanqa domingota. Lunes hasta parakacharqaraq, pero tumpallataña manan chay lluqllakuna karqañachu, martestapas parakachanraq, pero más menosllaña. Pero wak Chile lawtaqa más bien kay fuerteqa kay ñuqanchik lawta domingota churaron, paykunapaq martestas masta fuerteta riki churarusqa, porque chay lamar quchamanta suqurukun yakuta, hinaspa riki kay como kay dana riki muyukuchkan kayna un remolino, chay riki kay costa lawta pararachin, kay alto urqu kay cordillera los Andes chocaruspa costa lawta mastaq pararachin wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptin lliw kaqaya Chilemanta kay videokuna, más bien chay videokunata qhawarisunchik, no sé, llapan videochu funcionachkan imaynaya. A ver, revisaykusunchik, ahí está. Qhawaychik wawqichakuna panchakuna. Aquí kayqa llumpay uchuychachus, a ver, kunallan wiñachaykachisunchik porque me parece muy chiquito. A ver. Yaqa runa machu machu sino waq carrotapas lluqlla apakamuchkan tukuy waqtata kay ukun uraqa mayuñamiki. Kayta carrota apakuchkan kaytapas wak furgoneta wak tukuy ukuta apakuchkan. Chayna riki pasaron wak Chile lawta wawqillaykuna pallaykuna lluqlla. Ñanninkunata wak purikuchkan wak lluqlla. Mejor huk videotaña qhawaykullasunchik, huk videotaña, porque kay video llumpay uchuychallam kasqa. Ahí está. Qhawaychik yaku purikuchkan llaqta ukunta wawqillaykuna. Chilepi kayqa manam kay niwaqchikpas kay Arequipapim kayqa o Tacnapim kayqa nispa, manam kayqa Chilepim. Wak Tocopilla ninkuchu chay Chile lawpi huk llaqtata, chaypi kayqa wawqillaykuna pallaykuna. Nisyuta, nisyuta. Ahí está. A ver, huk videotallataq cambiaykusunchik. Cambiaykusunchik videoñataq. Qawaychik kaynata riki para tukurun. Hinaptin wawqillaykuna carrokunapas waqaya, carrokunapas yaqa altomanta lliw carrota lliw aparamusqa tukuy urayta wawqichakuna pachakuna. Kaypaq kachkanchikmi audios, a ver, audios uyachaykusunchik. A ver, qallarichanmanta. Para pasaruptin wawqillaykuna carrota lliw montonaramusqa kay uray pampa lawman riki. Ahí está, un montón de carros. Taqñus taqñusata aparamusqa riki hanaqmanta. Kay urapim kasqa riki hatun. No la mea zorra con los autos, weón. Kay uraypimi volquete riki llasayniyoq sayasqa chay qipanpim kaynata patanarusqa. Tukuy kaytami kay hampukun wayqu, tukuy kaytam chay huknin videopi qawachkanchik hampukuchkan riki llapa autota qipikuykuspa. Kay huknin autoqa yaykurusqa kay napa ukunmanraq kay volquetepa ukunmanraq. Kay pilanakurusqa wakiqtaqa urayta siqaykachik uraypi chayna montorayakuchkan. No la mea zorra con los autos, weón. Kaytaqa riki tukuy hanaymanta chik maymantaq apakamun riki autokunata wawqillaykuna pallakuna kayqa riki ña uraypi montorayaqña riki. Para pasaruptin yaqa qupatinam apakamuchkaq kaypi huk videopis kachkan, a ver kayta senteachaykusunchik, ahí está, esto es ya el 18 de agosto, 18 agostoqa riki martestañam. Ahí está, martes 18 de agosto kay fechanpis kachkan. Kaypis waqayawannata lluqlla apakamuchkan, a ver qhawaykusunchik. Qhawaychik waknatam autota. Autota apakamuchkan waqay waknata ña qupatinaña. Maymantachi wak wayqu hamukun wawqillaykuna pallaykuna. Wakpi ñariki ninña ay apagaykusunchik chayllapi takyaykusunchik hinaspanchik rimarisunchik kay barrio industrial marinero chaytas chay aluvión aluvión ninku rika hukpiqa rimanku wayku nispataq ñuqanchikqa qichwapiqa lluqlla ninchik. Lluqlla riki wawqillaykuna pallaykuna altomanta hampukurqa alto lawkunata urqu lawkunata pararuptin tukuy urayta chaynata nin riki SENAPRED, SENAPREDqa riki kayna huk institución chilena riki wawqillaykuna pallaykuna ñuqanchikpi imayna INDECI chayna riki. Paykuna nin kay Sofri barrio industrial sector marinero, marinero desconocido chayna llaqta kasqa. Chaysi tarikun riki kay Iquiquipi, Iquique riki kay Tacna uran wak Chile lawpiña. Chaypi kayqa pasakurun kay zonas a ver Tocopilla chay Tocopilla maylaw llaqtakuna kakun wak Chilepi chaymansi aparun riki yakuta, mituta, rumita, llapa sedimento riki wawqillaykuna pallaykuna kunan paykuna mancharisqa kachkanku kayna nisyu lluqllakuna sachakuykuna pasakusqanwan. Ña kunan susigaykunña chay Dana Aníbal ripukunña, pero kunanqa kaqlla muyupayakamuchkan parakunam aw parakunam kay punchakunapaq chayarimunqachá pararimunqachá nispa ojalá ojalá parachaykamun wawqillaykuna pallaykuna amaña chay nina rawraykuna kananpaq, a ver kañakuypis kachkantaq kañakuypis kakuchkan chaypi wakpi mana allinchu chaykuna riki wawqichakuna panchakuna. Mana chayllachu wak Punotañataq kay semanata allintataq castigaron wak Potosí nisqan law kaqaya kay lasta ukupi wawqillaykuna raktay raktaytas pacharachin wak Potosí lawta hinaspa wayrapas ari kay lago Titicaca chaytapas wayra pukuparusqami kay lago Titicaca Punoman kay Peruman pertenecen chay reportekunata uyarirqanchik pero zona Perú manam zona Boliviataq, zona Boliviatapas afectaron nin. Ñuqa llakikuchkani imaynaya karullanku chay uruskuna, uruskunam riki chay isla flotante ninkuchu chayllapi yachakunku tuturachallamanta wasiyuq chay wasichankutaqa lliwpas riki aparapunpas imaynaya mana chay reporte kachkanchu kunankama. Nisyuta riki kay Potosí Bolivia lawtapas lastaron, pararon, nisyu chiri yaykurun, principalmente provincias Luto Lipi, Nor Lipi, nisqan lawkunata, ima sutiyuqkuna waklam kakun, huk llaqtakuna, wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptinsi gobernación de Potosí paykuna riki decreto departamental 202 nisqanta hurquykamun hinaspa ariki chaywan nin comunidadkunata, comunidad afectadokunata yanapasunchik nispa. Principalmente afectaron llapa uywachakunata nin kay municipios Uyumi, San Antonio, Lipí, San Cristóbal, chaypis nishuta lastarutin uywachakuna, kay alpacachakuna, llamachakuna afectasqa karunman kasqa. Chay lastas riki patanakurun 50 centímetros de altura, muhukama wawqillaykuna pallaykuna, hasta muhumanta hanaychankamarqa, 50 centímetros wakiqpaq, wakiq chatuchallam kanchik. 50 centímetros muhumanta hanaychanmanraq wawqichakuna panchakuna patanakurusqa. Tinsi chay temperatura nisqan riki bajarunman kasqa hasta menos 10 grados bajo cero nin wawqillaykuna pallaykuna. Por ejemplo, kay sector Antonio Lipis chaypipas afectasqa karun, chaypis raktay raktaysi riki kay allpakuna pacharukun hinaptinqa imatama uywachakuna mikunqa 50 centímetros hasta 30 o 20 centímetros chayllapas riki allin raktasun hinaptinqa ima qurañama chaypi riki libre kanqa uywachakuna mikunanpaq, uywachakuna mikunan chay quratapas lliwchik pamparun, lliw taparun wawqichakuna panchakuna. Taparun pamparun hinaptinqa yarqaymanta riki uywachakunapas wawqichakuna panichallaykuna. Mari mari. Ari wawqichakuna panchakuna kaymanta rimarichkanchik ya kay resumenta riki tukupachaykusunchik. Kaypi niwachkanchiktaq kay actividad productiva principalmente kay ganado uyway chaysi riki afectasqa karun kay San Antonio Ipis nisqanpi llumpayta chay lasta tiyarun uywakunapa mikunanpaq mana kanchu qura, mana kanchu pasto. Incluso clasepas suspenderusqas kanman kasqa warmakuna riki imaynama lastapi rinqaku estudiaq chaysi suspensión de labores educativas nisqan karun kay zona Sud Lipes nisqanpi. Chay nichkanku uywakunamanta rimaspa yaqa 160,000, mana 160 uywachalla, sino 160,000, waranqantin wawqillaykuna pallaykuna uywakunas afectasqa karullan wawqillaykuna pallaykuna. Nichkantaq 160 cabezas de ganado camélido ovino, chay iskayninña camélido y ovino, o sea, llama, alpaca, paqachakuna, paquchakuna, chaymanta ovejachakuna nichkan chay afectasqa wawqillaykuna pallaykuna manas kanchu forraje, o sea, pasto mana kanchu. Kay productores zona Calahuasi, Norlipis, chaypi kaqkunas riki auxiliota qayakuchkanku, mikuy kanchu uywaykupaq yarqaymanta wañukuchkan yachasqanchik hina riki chakra uywachanchikqa sapa punchaw mikuchanku wawqillaykuna pallaykuna sapa punchaw mikuchanku. A ver, chakrapi, a ver, toroman, a ver, huk punchaw qaray, huk punchaw ama qaraychu, imata pasarunqa? Charkiyarunqa, nis? Huk punchaw mana qaraykunku hinaptin yarqaymanta uywachaqa. Yachanchik riki chakra runakunaqa, uywaqkunaqa, wawqikuna, panikuna. Mana uywaqkuna riki mana yachanchikchu imaynay uywapas kakun. Icha ayunankupas nichkankipas, mana. Uywachakunaqa sapa punchaw mikuyllapim, chaymi sapa punchaw michiq hurquna, mana michimuspapas riki pasto qarana. Mana chayqa uywachakuna yarqayman wañukun, chaymi chaytami kay reportachkanku wawqillaykuna, pallaykuna. Kay ovejachakuna, camélidos chaykuna riki afectasqa nichkanmiki kay sector Calahuasi, Norlipis, chaypi productorkuna kachkanku llakisqa, mana kanchu forraje. Maypima último horaqa alfapas, maypima chay avenapas, maypima o ima qurapas. Huk lawkunapis riki qurata tarpunku, hinaspa mana uywa mikuruptinpas rutunku hinaspa chaytañataq rantikunku kayna malo tiempokunapi wawqillaykuna palaykuna. Kay ñuqanchik lawpipas chayñachusmi rurana, kay uray law yanqaña wannaña qura abandonado largo largo chay yanqa usunantaqa mejor chusmi ruturuspa chakirachispa montoruna tin kay temporadapiñataq forraje, forraje nispaña rantikuna riki kay ganaderokunaman. Es un buen negocio. Ñuqa kay kaymanta riki ñuqa yachachimuchkaykichik. Así que es un buen negocio. Ah, bien, kay ripukunanchikpaq porque kunan tumpa unqusqa hina kachkanchik kay chiri kay clima chirimanta quniman yaykuchkanchik. Chawpipiñam kachkanchik. Tumpa afectasqa kachkanchik, así que kay samakunanchikpaq kay último willakuy paqarinkuna tukupachaykusunchik wakin willakuykunata. Kay último willakuy kakun Colombia, Colombiapi riki wawqillaykuna palaykuna pasakurun kay llaki minas riki wichikuyku. Chaypis 13 wañukunman kasqa 7 kirisqa. Chaypi tuqyarunman kasqa wawqillaykuna, hinami kayna minakuna wichin riki. Mina ilegal si kasqa wawqillaykuna palaykuna, cielo abierto. Chaysi huk vereda de Puerto Rico, zona rural de Policarpa, chay Nariño nisqan lawpis huk tuqyarunman kasqa. Chaypi chiki dinamitarqaku, mana willakuspa chayta ruranku, o pantarqakuchu, imaynaya chay, pero a propósitochu chay dinamitaykunkupas, imaynaya. Tuqyaykamuspa altomanta llapa rumi ripukamuspa llapa runata ñitirunman kasqa. Chaypi 13 wañukunman kasqa, 7 kirisqa. Aunque chay wañusqakunataq primerochallanpiqa nisqaku chinkarunmi nispa. Claro, chay tuqyaruspanchik altomanta chay llapa rumi, llapa allpa hampukuspan ñitirurqa. Y chaytantaq maquinaria yaykuspan limpiaspanña riki runakuna maskaspan tarirunku 17ta. 13ta, 13ta riki wañusqata tarirunku. Mana ni chullapas chinkasqa kanchu, llapantañas tarirunku. 7 kirisqa riki mas karupi kaqkunachiki mana chay allpap haypasqankunachiki iskaparullanku, pero kirisqakama. Chaysi maskanakuchkanku wawqillaykuna pallaykuna, incluso tutakunapas kay achkikunata pegaykachikuspa riki maskanakusqaku. Chayna pasakun wawqillaykuna panichallaykuna. Hinaspataq kay arancelazos, arancelazos. Chay arancelazos kakuchkantaq, mallay mama. Estados Unidos niwachkanchik kay Peruta, kaymantaqa guerrañachus karun Peruwanpas, porque Estados Unidos guerratamiki munachichkan llapan llaqtakunata. Yachanchik chaytaqa. Chay Venezuelatapas riki Madurota aparunankukamam guerreanku, chaqaya Cubatapas, Cubatapas bombardeaykusunchik nichkanku. Chaqaya natapas, kay Groenlandiatapas invadirunsi. Chaypipas guerra qallaykun nichkanku, Irantapas igual invadisqanpi chay guerra qallakuykun. Kunankama mana tukuchkanchu, en fin, chayna riki. Kunan kay Peruwanñataq chay guerra de aranceles wawqillaykuna. Estados Unidos si kay mama Keikota riki acusamuchkan kay gobierno peruanotaya. Pero gobierno peruano kunanqa mama Keiko. De que kay kachkan riki kay puerto Chancay Chile, chinokunapa, mana chilenopa, chinokunapa puerto Chancay, y chaynintakamas kay Perú yanapachkan. Mana chay arancelta China Estados Unidosman mana pagananpaq. Chay denunciata presentaykamun huk informe nisqanpi desde Casa Blanca wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, China riki Estados Unidosman ima productotapas piman mayman rantikunanpaqpas paganan riki arancelta Estados Unidosman. Estados Unidos autorizan pay riki patrón, pay riki controlan lliwchata. Hasta kay Perupi, Boliviapi, Chilepi, maypi rantikunanpaqpas Estados Unidosmanraqsi paganan. Chaymi chay guerra de aranceles. Entonces chaytas riki kay Perú mana cumplichichkanchu. China riki normal rantikuchkan mana chay impuestota pagaspalla, mana kay Perú cobrapunchu chay impuestota Estados Unidospa favorninpi, chaypa sutin riki eludir aranceles de Estados Unidos impuesto a China nispa nichkanku. Imaynataya kaymanta kay mama Keiko reaccionanja? Ripa patrón, no te preocupes, chay chankayta ñuqa riki reclamarusaq Chinamanta hinaspa qanman regalasayki, más bien empresarioykita preparachkay rantiwananpaq nispachu nirunqa, no sé imaya pasakunqapas. Kaypi riki sichum chayta ruwarunqa hinaptinqa afectawasunchik porque como kay kachkan Puerto Chancay, chaymanmiki hamukuchkan llapa productos chinos, chay kay Perupi más o menos cómodo kachkan llapa productos chinos wawqillaykuna palaykuna. Huk cantidad de productos chinos, principalmente tecnologiapi kakuchkan riki kay Perupi, Limapi yanqaña productos chinos, pura tecnología, imakunaña kakunpas alagachakuna wawqillaykuna palaykuna puro tecnología. Chaymi pasakuchkan kay noticias internacionales nisqanpa wawqichakuna panchakuna. Chaynaqa samarisunña paqarinkama tutamantakama paqarin domingo rikalla kutiriykamuchkasunchik willakuykunata qipicharikuykuspa paqariña chay guerra Rusia Ucrania, guerra Estados Unidos, Israel, Irán chaykunamanta rimacharichkasunchik. Pero ripuchakunanchikpaq kay hukchataqa yapachaykusunchik. Niwachkanchik wawqillaykuna palaykuna kay Brasilpis hamuchkan elecciones. Yachasqanchik hina kay Brasilpi eleccionistapas kay Estados Unidos riki controlayta munarqa. Estados Unidosmanta mandarqa especial comisionadota riki chay comité electoralninwan parlaq. Chaytami kay actual presidente mana dejarunchu. Hinaptin Estados Unidos piñakuchkan riki mana ñuqa llaqtaykipi chay elecciones controlanayta munankichu nispa. Kay Perupiñataqmi embajador metikuruspa riki yaw jurado nacional eleccionista riki rantirun hinaptinmi ganarachin mama Keiko chaytaqa yachanchik. Encuesta kachkan, última encuesta wawqillaykuna palaykuna nichkanku Lula da Silva, actual presidente de Brasil, kunanqa cuarta vez, mallay mama kay presidenteqa llumpay kuyasqa. Por cuarta vez yaykurunqachusmi kaqlla presidenciaman nichkan, kachkansi encuestapi 39% nisqanwan wawqillaykuna palaykuna. Lula da Silva ganachkan, actual presidente de Brasil, Luis Ignacio Lula da Silva, chaynan sutin completo qari. 39% chayñataq Flavio Bolsonaro, actual chay presidente ex presidente Bolsonaro, paymiki carcelpi kachkan de la derecha, de la ultraderecha, chay Jair Bolsonaro, chaymi karqa chay kay Lula da Silvapa chay puntan presidente, puntan kaq, paymiki carcelpi kachkan, paymiki mana palaciomanta lluqsiyta munarqachu Estados Unidospa umallisqan. Entonces chay Jair Bolsonaropa mayor churinsi wawqillaykuna palaykuna Flavio Bolsonaro kunanqa candidato. Hinaspan chay riki kachkan haykallawanmi 32% manas haypanchu. Hinaptinqa kaqlla riki ganakuykunqa Lula da Silva wawqillaykuna palaykuna. Lula da Silva kaqlla ganakuykunqa nichkan. Ari kay kachkansi kay Brasilpi hayka 13 candidato. Chaysi riki 39 llawan kachkan, Flavioñataq 32 llawan. Hatiqninkunaqa menosllawan kakuchkan, son 113 candidatos wak Brasilpipas, Brasilpipas cantidad de partidota riki formarunku imapaq kay Lula da Silva ama ganananpaq riki. Chaynapi kay votokuna menosyananpaq wawqillaykuna kay Perupipas riki lliw vototami lliw rakinakurunku. Yaw votota rakirun hinaptinmi chaynapi lliw votokuna mana aypanchu. Igualito Brasil son 13 candidatos, cantidad de candidatos wawqillaykuna palaykuna. Ten ahí está, Lula da Silva qallaykusqaqa 40%wan, Jair Bolsonaro 30%wan, 32%wan. Hinalla kachkan, aunque 39%, un punto menos, pero hinallas kachkan riki. Wawqillaykuna, pallaykuna, puntachapi, así que ganaronqam yapatawan nichkanku. Incluso nichkanku en primera vueltapipas ganaronmanmi nisparaq kay Jair Bolsonaro wawqillaykuna, pallaykuna, mejor dicho, kay Lula da Silvata. Kay Flavio Bolsonaro manam atichkanchu, riki, atichkanchu. Qhipachantam pero atichkasqa, llakiypas pero anchik ripukullasqaña mejor, ripukullasqaña kunanqa tumpa malcham kachkanchik. Rimarininchik. Rimarininchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimarininchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.